Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Hallo, bon nochi. Saludos. Saludos na tur hende ku ta bezig ta wak nos. Ki dia nos ta awe, Andy? Hoy es martes. Y ki esei kier men? Ku tin unfuck with a ball. Yes! Esei ta e dia di mas exciting di siman, bo sa segun mi. Si. Pa nos anto si. Si, dus mi ta spera pa e audience tambe. Pero please laga nos sa ku bo tei, pasobra awe nos topic ta on fire. Awe nos ta bai papia di hende Tóxico. Ma djis bisa e palabra tóxico a cansa caba. A mi ta kla pa bai cas. Sí, no. E, e palabra ta mane carga, toch? Sí, e palabra caba ta bisa eigenlijk kiko tur nos ta bai trata awe nochi. Um, kiko ta un hende tóxico, kon pa bo reconoce hende tóxico, anto tambe como ta bai detox. Yes. Dus kon nos ta bai saca nan of mane Cuminsa deal cu nan mas miho den nos bida si ainda boso no sa ni anos no sa con pa hacié. Y awenochi nos ta full open tambe pa scucha kico abo mes ta pensa, pasobra mescos den tur e otro podcastnan tambe nos ta bisa semper, this is a journey we're on. Yes. Tanto ami y Jen nos ta riba e journey pa bira unfuckwithable y ora cu nos ta riba e journey eynan zeker nos ke siña mas cu por. Anto tur loke cu nos ta siña tambe nos ke comparti cu boso. Pero. Yes. No lubida e parti esencial cu nos tambe kier siña, nos Yes, tambe kier ke haya sa. men cu bo comment, ora abo trece un perspectiva dilanti, hopi biaha nos ta siña, pero tur esunnan cu ta bezig ta wak tambe ta Sí. siña na caminda, ke men Sí, dus it's a esaki ta magical thing, win-win. it's a magical Yes. thing, the thing of learning. Yes. So, mi tin cu tin cu toch add, um, mi semper ta splica Sí. kico ta unfuckwithable, just in case bo ta bezig ta wak esaki pa prome biaha. Unfuckwithable basically ke men ora ku bo ta asina at peace ku bo mes, ora ku bo ta asina gefocus riba bo mes un meta i felisidat ku yun otro hende di pafó no por touch e Andy, not at Dus all. ni loke ku nan bisa of opiná of hasi no ta bai stroba abo di tin bo pas interior, bo pas mental, bo trankilidat i eigenlijk abo por disidí i hasi ku bo bida loke di bèrdat abo mes kier. Exactamente. Y locual cu e no ta así, ta Arrogancia. arrogancia. E Pasobra no ta hopi arrogancia. hende ta wak e palabra, anto e fuck ta mustra asina pisa, pero e no kier men cu un persona ta superior of cu e sa mihor. Juist, nos ta den e posicion ora nos ta unfuckwithable cu nos kier siña mas y tambe siña di nos mistakes. Kier men bring it on, Andy. Yes, esei ta loke unfuckwithable ta. Yes. Pero ora nos ta bai over na e topico di awe. Dus kara bon, si bo ta tuning in, laga nos sa ku bo ta tuning in. Nos ta duna shoutouts tambe di biaha. Pasobra nos ta love tur hende ku ta follow nos tambe. Yes. So pa nos kuminsá, m'a gusta ku bo a menshoná. Ku nos tin ku wak promé kon ta rekonosé ku bo tin un persona tóksiko rònt di bo. Pasobra hopi biaha nos ta pensa ku esei ta algu ku ta pasa eifó. Sí. E no ta pasa ku mi, Sí. e ta pasa ku mi kolega por ta òf ku mi amiga. Sí. Pero kon e ora nos ta rekonosé, Andy? Bo sa, promé ku nos bai den kiko eigenlijk research ta mustra, òf onderzoek di di loke hendenan a hasi ta saka afó kiko ta hende tóksiko, gewoon ban wak ami ku bo mes. Kon abo ta rekonosé un persona tóksiko? Bo sa, Personalmente mi mi ta midié mas na kon mi ta sinti. Asina ami ta wak. Pasobra mi por bin ku un lista di yen signs, Sí. pero e ora bo ta rond di un hende tóksiko bo ta sinti manera bo energia ta kumsa baha. Sí. Bo ta sinti bo fis despues, mas Sí. meskos ku bo a bebe poison, mi no sa. Ora bo bebe un shot di algu ku ta ku ta duna bo un bon feeling, manera un veggie shake, bo ta Sí. sinti bo bon. Pero den Sí. e kaso ku e ta manera bo a bebe veneno, anto bo mester bai sinta deal ku e feelingsnan. Bo sa ora bo ta hopi tempu rond di e hende tóksiko einan, pamento Cu at some point e no mester ni bisa nada. Ma djis wak e ya caba mi a haya un mane. Pero e kiko e ta trigger algo den bo? Dus, E ta trigger, e ta trigger un emocion, un sentimento, un, un, un feeling, un energia negativo. Yes. Bo sa, anto esey por ta gewoon, mane bo mes ta bisa, it's draining. Yes. It's draining. Anto Sí. imagine cu bo ta for years, pa añas bo ta rond di persona cu ta eigenlijk ta drain bo. Anto ora ku abo mes bai para pensa do, ay mi no tin energia of mi no tin gana di hasi nada mas den bida. Um, Pero nos ta kere ta nos ta e problema, pasobra ora bo ta den un un pero tin bia situacion. nos ta, tin bia nos ta. No, claro, nos tambe por cay den e signs nan, right? Pero si, ora cu um, bo ta hopi tempo den un situacion asina, bo por cuminsa convence bo mes cu tambe ta esun cu ta falta motivacion. Sí. Tambe no tin smaak. Juist. Si ta full, full berdad tambe. Pero loke nos ta bay trece padilanti awe, um, no ta um, cosnan cu ta pasa bisa un, dos biaha pa aña. Pero esakinan ta maneranan pa reconoce un persona toxico, pasobra e behaviorsnan aki ta persisti. Juist. Dus e no ta manera cu, ay, e siman aki Jan ta toxico. No. Jan ta tóxico en general. Sí. Y, y mi kier add tambe den tur tipo di situacion, ke mi no ta paso e persona ki ta pasando den algo hopi duro, anto e ta mustra cierto traits nan, nos ta core label e. Esaki ta tur situacion, bon y malo, e tin cierto manera di reacciona cu ta consistente. Sí. Tur loke cu nos ta bay menciona awe, bo por pase tu na bo relacion personal cu bo e persona cu bo ta stima, na un persona cu ta den bo famia, E ta un persona cu ta den bo amistad, e por ta un colega. E por ta un prima. E por ta, manera bisa, famia, primo, prima, nan tur. Dus tur hende ta cay den e mesun categoria di tur loke cu nos ta papia awe. Si bo ta toxico, bo ta toxico no matter e relacion cu mi tin cu bo. Sí. Mi ta glad bo menciona esey, pasobra hopi biaha nos ta pensa solamente den nos love relationship. Sí. Sí. Saludos pa His Lady. His Lady hey, su falta caba. His Lady, abo por sinta otro banda. Pero bon ya mami. Monique, saludos. Nos ta hopi contento cu bo ta junto cu nos atrobe. Tambe Sharitza Silberi tambe ta tuning in. Dus tur hende cu tey, laga nos Pero papia awe. please add boso perspective si bo sa Sí, y boso mak mee inputs. algo asina. Si bo ta agree, bo ta disagree of bo tin otro idea. Sí. Laga sa paso nos ta bespreken kinan live y mi ta haya very interesting di scucha boso perspective tambe. Let's go to So- point number one. Kon bo ta rekonosé un persona tóksiko? Ok, Kiko ta anto, e promesa? Claro, bo bisa mi si bo ta agree of no. Ok. E persona aki semper ta rabia of semper ta keha. Ooh. Dus e ta un patron. Sí, semper. Dus ami por bin full contento sa bo bisa, ey tal cosa acaba di pasami, ey sí, pero um, Um, no. Que me ni mas que con e bon Maar hasi multa. aña, ok, ta bon, pero um, y So what? Kiko? Yeah. Kiko, ba hasi aña, pero bo no a baja peso. Ba Sorry, hasi aña, pero... pero ba haya, ba haya mas lachi. Sí. Of ainda que me un paña bisti. Ba hasi aña, ah, wak, porque paña bieu en nan, bon, por bisti algo otro. Dus semper tin un motibo, ta busca un, un motibo pa keha di un situacion. Yes. No ta importa con bon e situacion ta. Ke men e ta un persona, ban pone den un otro palabra, super negativo, bo ta pensa? Hyper negative? Bo sa, mi tata para pensa preparando pa e programa di awenochi tambe, si bo si bo ta compara un persona toxico cu un persona negativo. Segun mi toch nan Tin un tin grens, no? nan nan tin relacion cu otro, pero toch segun mi nan no ta mescos. How about, ami ta pensa, and correct me if I'm wrong, um, un persona tóxico por us'é pa controla bo, e negatividad, e rabia, Sí. anto un persona Sí. negativo ta djis negativo en general, cu bo Sí. tei, no tei, e no ta us'é Sí. per se pa afecta bo, right? Sí. Bo sa I con, think. bo sa con mi di describi un persona tóxico um, cu ta ta cerca di mi. E ta mescos cu ora bo ta canando, ami cu Jan ta canando den caya, Bo ta wak nos ta bin di leu. Riba mi kabes bo ta wak un solo ta bria. Riba Jen su kabes bo ta wak un nubia pretu i awa ta kai. Semper ta mi. Bo sa komo ehèmpel. Sí. Ta un diferensia grandi. Un persona tóksiko semper tin manera un nubia skur riba su kabes ku semper ta bai bis'el no, kos ta malu. Ni maske kon ami ku entusiasmo bin bisa ku situashon ta bon, no, tin algu malu òf tin mas kos Pero tin malu biaha den bo dje. kurpa mes ta rechasá e persona. Ora bo ta wak e ta bin di leu aya. Ami ta make mei den superfood. Sí. Anto bo ta wak e persona banda e cornflakesnan, ami ta mene sorry, e luna aki mi no ta come cornflakes. Mi ta bai na e aisle di carni, mi ta check out y mi a bai mi cas. Pasobra mi intuition ta bisa mi avoid this person. Sí. Well, un ehempel di e persona toxico. Mi ta por usa cornflakes. Aha. Ok. Sí, ma ey, dici ma trece cornflakes, pasobra awe nos ta bai come cornflakes. E ta sugar free? No, ok. Otro siman man bolbe bai cumpra. Dus man bolbe trece cornflakes. Aha. Sugar free? Yes, e ta sugar free. Yes. Ok, e ta sin... Gluten? E ta sin gluten? No. No. Dus semper e persona tóxico ta bai pone ami sinti cu loke ami ta haci cu gana y entusiasmo no ta bon suficiente. Anto kico e ta ocasiona? Cu ora ami ta rond di dje, Ami tin eigenlijk miedu di bis'el algu pasobra mi sa ku e ta bai reakshoná di un forma negativo. Di e forma ku e mes a kondishoná ami di pensa ku tur loke ami bisa, su reakshon ta bai ta negativo. I at some point ku henter ora ami tin di bai keda midi mi palabranan, midi loke ku mi ke share ku e persona pasobra pa mi no haya e reakshon negativo for di dje. Pero abo mes por internalisá e ora e efèkt ku tin algu malo ku mi anto. Pasobra nada ku ami hasi no ta bon. I by the way, bon ke bin ku yun surprise kas tampoko, pasobra e surprise semper ta kaba na mal beins, bo no a buska e right size, e coke no ta no sugar, bo a bin ku esun ku sugar. Semper tin un baina bayendo Semper lo malo. tin un motibo atrobe ku algu no ta bon. Anto por ta e ta zona, e ta zona fásil pa bisa, i eigenlijk Pasobra e ta fácil. Tin hopi hende asina. Ja. Bo ta wak e hopi lihe na trabou, pero no bai muchu leu, no bai pensa te na trabou. Bo ta wak e na bo kas. Bo ta wak e rònt di bo, unda bo a lanta. Sí, pero atrobe nos por normalisá esaki tambe dor ku esaki ta lokual nos a wòrdu blootgesteld na dje desde chikito. Ja. Den e kas anto si esaki ta bo famia, bo ta sinti ku esaki ta normal. Ke men nos mester rekonosé tambe si ta anos ta asina. Dus ku, ey, paso mi mama ta asina, awo mi tambe ku mi pareha ta asina. Bo sa, bo ta kòrda semper nos ta papia ku nos ta pensa den solushon. Un persona tóksiko ta pensa den problema. Di, pero no, no ta esei so. I ken a bisa esei? Gisley ta bisa esei. Tóksiko es kada solushon tin un Tin un problema. problema. Pero ami, ami ta durfi bai mas di Gisley, mi no sa si bo ta eens ku mi, pero un persona ta mihor richt hopi riba problema ta play the blame game constant i nan por Ta cosa ku no sin hopi bista. Oh, sorry. Ma delantá, sorry, Ma delantá, sorry. pero e, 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 e ta related ku otro. Sí, sí, pero e por bai gewoon dos, tres siman, gewoon keda pointing finger. Bo ta yega kas, Andy, mi atrobe mi por kere ku bo a hasi e kos. I Andy, m'a bisa bo, Andy, kuantu biaha nos a papia di e kos aki? I e problema keda mesun kos. So e ta e shame, e guilt. Sí. Jan, m'a trese un buket pa bo. Sí, pero esei no ta e flornan ku mi gusta. Sí. Ami, si no ta sunflower, no tribi di trese nada kas. Ata Jan, mi a trese sunflower pa bo. E ta bieu. E koló di gel einan, e tono ei, ku no ta mustard yellow, sorry, bai kas ku nan. Bo ta wak, esei ta gewoon e manera di pensa tóksiko, ku aunke algu ta positivo, mi ta bai buska e negativo den dje. Nos ta manda saludos di biaha. Gisley ta bisa si, pero abo no invité. Well, next Abo time. Gisley ta tóxico. The blame game is on. Jenny van der Biesen, saludos pa Jenny y Iris. Hi, Juan. Hi, Iris. Monique ta bisa, Google ta bisa, a toxic person is anyone whose behavior adds negativity and upset to your life. Many times people who are toxic are dealing with their own stresses and traumas. You always have to defend yourself to this person. Loke nos a bisa un rato pasá. You never feel fully comfortable around them. You continually feel bad, feel bad about yourself in their presence. Yes, anto mi ta kere esei ta e feeling ku nos a describe tambe, no? Ku bo ta gewoon sintié. E persona por ta hasta e manera di bira wak bo a trigger kaba e feeling ei di ooh, mi ke ta leu di dje. Sí. Anto bo sa, pa un persona ku ta eigenlijk semper ta buskando kosnan positivo den bida, ora ku bo tin persona tóksiko rònt di bo, At some point, either bo ta go away from them or you become them. Oh, bo ke bo ta sink hunto ku nan. Ey, pero bo por sinti ora un persona toxic ta bes ta trek na bo pia, trek bo abou. E bo ta Sigur. gewoon, bo por sinti un peso riba bo. Sigur, sigur. Anto mi ta kere e ta e ta bira mas dificil ora ke ta un persona ku di berdad bo ta stima. E ta bira Claro. dificil. Pasobra bo por stima un persona, pero bo por ta consciente tambe ku e persona ta toxico pa bo. Yes. Anto mi ta kere nan self love tambe ta ta pisa mas, no? Sí. Pasobra riba ta mane, ok, mi stima e persona Sí. aki, pero ami stima ami tambe Sí. y ami kier pa mi mes bay dilanti emocionalmente, financieramente, I mean fill in the blank. Sí. Pero dificil si. Vooral si ta un persona cu bo a custuma cune, dus facil e no ta. Un otro, un otro um, característica di un persona tóxico ta, e persona tóxico ta pensa cu semper bo ta haya loke cu bo merece. Kico mi ke men ke esaki? Ta por ehempel, nan yama bo mahos? Claro cu nan ta yama bo mahos, wak con gordo bo ta? Ho, no. Sorry, hasta ama sinti así. Bo sa, e ta hustifica cu bo ta wordo insulta, por ehempel. Bo merece e insulto y nan bo no ta wak bo mes? Conchale, that's harsh. Sí, Andy, pero des es, esaki ta existi. E ta existi. Sí. Been there, done Mi ta, that. mi ta sinti tambe, mi ta sinti tambe tin hende ta gaña apologize pasobra bo ta bisa nan tende locual cu bo a bisa of haci ta hurt mi feelings. Sí, ta bo fout. Yes! Bo sa, sí, sorry, pero um, e manera, mi sa, mi ta sinti cu e manera cu bo a papia, bo me ta haci cu mi beis ta daña. Sí. Ke men, esey ta un sorry of, of kico esey ta eigenlijk? Ja. Si nos bai bek, um, atrobe e persona ta pensa cu, dus un insulto ta na su lugar. Ami no ta pensa cu un insulto na su lugar. Pero un persona toxico ta bisa, ay, si abo bin cerca mi, um, bo sa Andy mi no por haya trabou. Y mi ta bisa, claro, bo ta con floho bo ta. Dus mi ta Damn. hustifica pakico eigenlijk algo negativo ta Pasa pasa con bo. otro hende. Y den mi mente mi ta convenci tambe como persona toxico cu p'esey e ta Sí, pero Pasobra bo ta imagina flaco, bo. pasobra bo ta gordo, pasobra bo ta halto, pasobra bo ta cuartico, paso Tu semper cos tin un basically ta bo fout tambe, no? Sí, y blaming you. Yes. Pero mane awor ki nan imagina bo sinta ki nan ya bo bisando esey, cabe ta traha riba mi, aunke ta djis un ehempel. Awor imagina bo un hende asina ki den bo bida henter, Sí. henter siman, henter luna. Sí. Anto einan atrobe loke mi a bisa, of bo ta bay for di e persona einan, of bo ta Bo ta bira of bo ta frustra. Sí. Of bo ta get stuck gewoon y bo ta acepta cu You mane. get stuck. Bo ta get stuck emotionally tu manera. Sí. Saludos pa Caridad, Nadine Krosendijk. Caridad! Oh, tin asina hopi hende tóxico cu tin biaha nan no, nan no mes sa, nan mes no sa cu nan ta tóxico, ta verdad? Saludos, bon tópico den cada trabou y famia mester tin uno. Ami ta bisa tin tres. Tres? Diferente gradaties, sí, no? Sí, Pero sí. awor Pero aki me nos gusta ta si bai cu bira. Nadine a menciona cu tin biaha um, na nos sa. Dus tin biaha e ta nos mes. Cu nos ta bisa no cu mi ta completamente toxico. Pero cu maybe tin cierto traits nan cu mi tin cu traha riba dje cu cu por come over toxico. Sigur. Um, un de otro traits nan ta tambe cu semper ta culpa otronan pa su actonan. Dus como, Ah, ja, dus ja, como ja, ehempel, ja. um, mi ta usa ehempel di un relacion atrobe. Ami cu Jen ta hunto. Jen, um, A mi sigo cabron. Ma bai cu otro Atrobe. hende. Ma si atrobe, si. Atrobe, juist. Semper den mi ehempel. Ma si atrobe. Pero ta bo fout. Ando ta mi fout paso? Paso abo no duna mi atencion. Ah, ok. Paso abo laga bo curpa bai. Mm. Of ami no. Paso abo ta traha so. Yeah. Ke men anything negative happening ta mi fout. Ke men, Ta bo fout. ke men ami no tin derecho di sinti locual mi Dus ta Jen, mi sinti ta bin, mi tampoco. ta bin bisa I apologize ku, bo sa, mi uh, Cheat. cheat riba bo, pero e ta eigenlijk bo fout. Dus sorry. Esaki ta manipulation 101. Take notes. Pero tin hende ta tuma na serio, Andy. Sí. Si, si, y vooral si bo self-esteem ta abou, bo ta cuminsa pensa, mane, e ta mi fout? Bo ta puntra mi si hende tuma na serio? Ami por bisa bo sí, pasobra I was there. Ami a yega di acepta hopi ko'i den mi bida. Ja, pero hustificando. Hustificando e ora cu e persona ei tabata bisa mi tur e konan aki, y ami tambe sabiendo cu ami no ta robes, ta acepta tambe cu sí ta mi fout. Conchale. Ta mi fout. Yes. Ke men you know what it means. I know what it Wow. means. Anto I know e struggle tambe pa bo sali for di un tipo di relacion asina. Claro. Pero ta berdad, bo ta pone mi cora tambe riba mi ex, ex, ex pareha. Ta cuanto ex? No joke. Esey ta un podcast pa next time. Pero mi ta corda berdad, um, ora nos pleita, whatever cu pasa, si mi bisa ey ba hurt mi feelings, no, pero ya, ta bo mes t'esun cu, ta bo t'esun cu ta laga bo cel ring of ta bo t'esun cu ta. Semper ta mi tin problema. Ami ta comprende. Pero awor mi ta comprende. Toxic. Awor mi ta comprende. Ja. Bo por wak na trabou tambe. Tin biaha bo ta haya coleganan cu eigenlijk ta ta bin bisa bo algo, pero eigenlijk intencion su tras no ta pa djis bisa bo algo. Intencion su tras ta pa culpa bo di algo. Of pa tira e blame, tira algo riba bo. Un, un, un situacion negativo tir'é riba bo. Por por nami un ehempel? Um, ba scucha kico a pasa cu tal y tal colega. E ta keda na abo kico bo ta haci na e momento einan. Si bo ta, si bo ta, si bo ta, bo ta Sí, bo sa. bait. Anto, kico bo ta haci? Abo ta bay duna bo comentario kico el a haci ora. Bai bisa un otro hende, bo sa ki Jenny bisa. Ami bisa bo, un biaha ama pasa den esei y nunca mas. Bo sa ki Jenny bisa. Pasobra despues ta Jen te problema. Jen a cuminsa cu tur cos tambe, no? No, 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 no. Been there, done that. Sí. Saludos pa Charlize tambe, long time. Hi Good Charlize, topic. welcome Yeah. back. Para Welcome duna boso back. input, boso feedback, boso Sí. tips tambe, pasobra nos tambe ke siña. Correct, correct. Sí, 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 sí. Kiko Dus ta e next sign cu nos por reconoce? Un persona cu ta controlling. Dus como ehempel mi tin kinan, si mi bisa bo, bo sa ami no ta gusta ora cu bo bisti e color berde. Ma djis usa berde como ehempel. E por ta cora, e por ta geel, e por ta blanco, whatever. Awo, abo dicidi cu bo ta bay bisti e toch un otro bia. Anto eynan a start un problema masha grandi mes. Pasobra mi tin berde bisti. Pasobra bo tin berde bisti. Okay. Pero awo ki, ora bo menciona controlling, bo ke men dus e ta usa su opinion of E ta usa su, wardando un reactie di e ta mi? usando su opinion pa eigenlijk bisando bo cu abo tambe tin cu opina mescos. Ja, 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 ja. Y si bo no opina mesun cos, nos tin un problema. Imagina bo. Y e problema ta cu abo no ta stima mi. Nos ta bai basta deep pa un shirt berde, bo ta kere? Abo no ta stima mi. Ja, Pasobra si ja. bo ta stima mi di berdad, bo ta tene na cuenta kico ami ta gusta of no cu abo tin bisti. Pero esei tambe ta cay den manipulacion, right? Sí. Straight to the Sí. point. Sí. Sí. Pero esaki ta pasa, mi ta sinti tambe manera un Dus, ehempel. abo ta fout. Sí, pero un ehempel, pero dicon toch bo a aplica p'e trabao ei? Si bo ta stima mi di berdad, lo bo a take in account e opinion cu ami a bisa tocante bo trabao, bo futuro skills nan mi no sa, numa rit. Tambe ta pasa hopi. Interesting, interesting. E ta mescos dicon bo ta bo tin amistad cu tal persona, mi a bisa bo cu mi no ta gust'e. Wow, esey ta un deep. Ma i scucha esaki varios biaha. Anto nan ta hasta Sí, pero upset bo no, cu bo. sí, pero bo no mester di e persona si bo tin ami. Sí. Pero nan ta upset cu bo. Dus nan ta biega cas, wou bo mane tende, ma wou bo na Starbucks sinta cu tal persona. Mi no por kere cu ainda nos tin e conversation aki. Pober di bo si bo sali riba story di un otro hende. Oh my God. Delete, block, unfollow. Ey, pero ami no sa si abo gi mak mee esaki, pero e tempo, anto e tempo ku mi tabata den un toxic relationship, ku di berdad bo no ke sali den niun story di niun hende. No, I, I was there too. Ami no Sí. ker a sali for di kas, mi tabata di trabou pa kas. Pa evita? Pa evita cualkier Problema. problema. Wow. Ora ku e, e, mi puntra bo manera, por ehempel, di kon bo ta papia ku tal hende. E ta mi kolega. Sí, pero bo ta papiando kuné despues ora di trabou. Dikon bo ta papiando kuné despues ora di trabou? Pasobra mi por papia ku Neto. Pero bo tin ami. Pero bo tin ami. Bo por papia ku mi, dus bo no mester papia ku ne. Bo no tin nada di papia ku ne, dus dikon bo no ta papia, dikon bo ta papiando ku ne i no papia ku mi? Pero pa mi e mas erg. Mi kere papia ku bo. Pero pa mi e mas erg ta e guilt ku ta bin despues. Dus den sentido ku nan ta tira e tambe. Bo sa kiko? Ta e of ami. Sí. Bo tin ku kies of nan ta duna bo the silent treatment paso el a wak ku a papia kuné ke men ya ba papia kuné o el no papia kuné. Problema. Dus atrobe cualkier situacion con leuk e por ta, ta bira un problema. Anto bo tin ku bai kuminsá ripará eigenlijk un, ami lo bisa un biaha mi a hasié tambe, bo kuminsá hou bei kuantu biaha nos ta pleita. Un logboek of asina? Un logboek. Kuminsá hou e bei. Bo sa e persona, e persona manera un tiki dimas, pero e ta eye opening pa bo mes. Pasobra ora por ta si bo pasobra bo sa ora ku tin red flags. Bo sa den kualkier relashon, sea ta ruman, amigo, whatever, di pareha, bo sa ora tin red flags. Bo sa ora tin kosnan ku eigenlijk bo no ta agree with. Bo sa ora tin kosnan ku bo sa eigenlijk bo a laga mi ku un negative feeling. Feeling. Pero abo ta sinti ku ban bisa si bo tin un, kon nos yama e, un logboek, ku bo ta journal-e, Bo por spot e patronnan tambe ku kisas bo no por a spot promé. Sí. Ku bo a kere, ah no, ta ama sinti off, pero. Sí. Pasobra, atrobe, mesun kos ku nos a bisa na komienso, e konan ki no ta pasa un par di bia. E konan ki ta un, nan, kon ta bisa? Behaviorsnan ku ta persistent. Yes. Semper nan t'ei. Yes. No ta importá si mi a Konsistente. baha peso, si mi a Kambia di traha, trabou, kambia right? di trabou, si mi a kambia di amistat, si mi a stòp di papia ku mi famia òf no, semper lo tin algo Yes. ku ta un problema. Yes. Pero ami a gusta e logboek. Bo sa dikon? Ami ta sinti ku ora nos kuminsá wak red flags, e promé anto nos semper ta hustifik'é. Mi no sa dikon. Sí. Ku no, te biaha aki so, Sí. mi ta eksaherando, no Sí. por ta. Mi mester chill. Sí. Te ora ke pasa binti biaha. Bo sa kiko ta? E, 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 mi a wak un ehèmpel tambe, ma e ehèmpel aki hopi bunita. Bo sa ora ku bo ta na lamá, Anto bo ta traha, ban bisa bo ta na beach riba e e santo blanco, anto bo ta traha un streep. Mane esaki ta mi streep di mi grenzennan, esaki ta loke mi ta acepta y loke mi no ta acepta. E awa ta bin, el a kita e streep, anto kiko bo hasi? Bo no a marca bo streep bek, no, bo a hala bo streep un tiki mas patras. Pasobra e awa, obviously, e awa el a bin, el a kita e streep, pero el a bai bek. Dus, Yes. kos ta trankil bek. Awor mi ta hala mi streep un tiki mas pa e awa no mester bin asina serka pa bolbe kita mi streep. Juist. E awa ta bin mas fuerte. I el a bolbe kita bo streep. Awor abo atrobe ta hala bo streep mas patras. Esaki ta mesun kos ku ora un persona tóksiko ta hasiendo algu ku ta bai kontra di loke abo a pone komo bo grens, esei ta un red flag. Pero kiko bo ta hasi? Ok, ban hala mi grens un tiki mas. Pero ku ku hala bo grens bo ke men. Mi ta aseptá loke Ah, el a un tiki hasi. mas. Sí. No full, pero. Mi ta aseptá un tiki mas. Ok, no, por ta mi grens a ta un tiki muchu streng. Ku bisa mi no ta aseptá òf tolerá esaki. Ok, ta bon, nan mi hal'é. E ta bolbe pasa, atrobe un tiki mas erg. Ok, no ta bon. Ami mi grens atrobe ta muchu streng. Mi ta bolbe hal'é. Op een gegeven moment bo no tin liña mas pa hala. Bo no tin grenzen mas. No, plus pa hustifiké tambe, Sí. no? Paso e a bisa mi ku ami ta zeur hopi, mi ta muchu streng, manera bo a menshoná. Anto bisa mi na e momento einan, ora ku bo no tin grens mas, bo no tin kaminda mas pa pone e liña einan di no, kon bo ta bai stòp e persona ei? Bo no por. E ora bo ta deshogando den e olanan básicamente pasobra anto nan ta keda bin mas fuerte despues. Sí, kon bo ta bai stòp? Bo sa, anto p'esei ta asina importante ku eigenlijk na momento ku bo ta konosiendo un persona, si nos ta papia den kaso di relashon, pa bo ta aware di red flags. You have to be aware of red flags. Anto pa bo ta aware di red flags, bo mester sa ken abo ta promé. Abo mester sa kiko ta hasi abo kontento promé. I pero dor ku abo konosé bo mes, bo sa tambe no solamente unda bo grens ta, pero pakiko e ta einan i pakiko ta importante pa mantené e grens, aunke e ola ta bin bai, mi grens ta kinan. Anto esei lamentablemente mayoria di persona no ta dediká tempu na esei. Konosé bo mes promé, stima bo mes promé, haya sa kiko abo ta gusta, kiko bo no ta gusta, kiko bo ta aseptá, kiko bo no ta aseptá. Pasobra si bo no sa, un otro ta bin siña bo kiko bo debe aseptá i kiko bo no ta aseptá. Ami ta kere toxic people ta gewoon allergic na hende ku nan self love ta haltu. Sí. Gewoon nan ta allergic, nan no ta yega serka. Sí, en ta bai laga su hendenan papia ku bo. No, pero e grens ta tur kaminda ta en bo ni yega serka, di ful un net di grens, Nope. right? Nope. Así algun comentario mi ta wak? Sharitza, sí, hende tóxico no ta acepta cu nan ta fout y no sa apologize. Nan ta apologize. Blaming. Sorry, pero ta bo fout. Sí, sorry, pero abo a trigger mi. Kier men, Ta bo trigger mi, ta bo ten cu busca. apologize cerca mi. Sí, ami a Sí. burst aki nan pasobra abo ocasiona esey. Sí. Pero mi tin di add si, Sharitza, cu ta berdad, ami aki conoce hende cu no por apologize si. Dus por ta nan ta purba apologize den un otro manera. Manera, hmm, trece un cookie pa bo mañan, That's pa my baha e apology. tension. Sí. Laga un note, mi no sa. Cu no ta bisa sorry, gewoon random. Ey, mi a laga binticinco florin pa bo bay cumpra pastechi, mi no sa. Esey ta nan Esey di bia, esey di forma. bia ta pasa den famia tambe, segun mi. Sí, Bo cu sa, no bo por sa, verbalis'é. Sí, bo, mi ta kere bo sa atrobe e tin di haber cu cultura, con bo a wòrdu lantá. Antes e tabata hopi mas streng, vooral pa hende hòmber pa ekspresá nan emoshonnan no ta oké. Pero ainda nos tin. Sí, pero antes mi ta sinti ku e tabata pió. Dus ku bo no por ekspresá bo emoshonnan pasobra esei di biaha ta wòrdu konsiderá komo algu mas feminine. Òf weak. Sí, weak. Manera bo ta bisa weak. Dus tur hende ta apologize na nan forma e ora ei nan. Si e por ta rabiá mes pero el a duna bo un dies florin. That's an apology. Yes. Ku bo ta supposed di acepta, pero we all know that. No, don't do that. So tin any signs mas ku nos mester look out for ku bo ta bisa esaki ta give it away di biaha? Um, hendenan ku ta guilt trip bo. Guilt trip? Kiko ta un guilt trip? Si bo korta bo kabei, ora bo stima mi. Oh yeah. Go straight to the point. Wow. Ami ta pensa, guilt tripping, ami pensa un ehempel, pasobra esaki ta un mi ta sinti hopi comun. Um, si bo ta stima mi, bo lo hasi tal y tal cos. Sí. Gewoon un, un ultimatum. Sí, dus bo no ta hasi esei ke men ku bo no ta stima mi. E mi ta guilt tripping bo. Sí. Of Anto bo ta ami purba tin di mustra bo ku mi stima bo. Sí. Na su manera Na su trouwens. manera. Pasobra abo ta purba di splika bo mes, anto ora bo ta splikando, gewoon e ta black and white, wak, no, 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 no. Bo no a hasi esaki, dus bo no ta stima mi. Sí, esaki ta pasa ku pareha, ku famia, ku tur kos. Ey, e por ta gewoon un amiga ku ta Sí. bisa bo no ta mi best friend pasobra bo no a hasi tal kos. Of dor ku bo a hasi tal kos, bo a mustra mi ku bo no ta mi best friend. Mi ke men, esei ta un krus basta pisá pa karga, right? Pero Pero hopi esei hende ta definitely ta un karg'é, sign, sí. hopi hende ta karg'é. Sí. Pero e kuenti what if enanan no ta un bon sign sí, pasobra vooral si e persona no kier skuchá bo, e no kier komprondé bo punto di bista. I vooral bo sa hopi bia loke e kier pa bo hasi ta bayendo eigenlijk kontra di bo prinsipionan, kontra di bo balornan, kontra di loke abo ta stand for. Pero e sa tambe. Si e sa Esei ta tambe. mas erg. Pero e ta bai hungele ku atrobe si bo no hasi e ta pasobra bo no ta stima mi. Of bo no kier ta mi best friend manera bo ta bisa. Si. Pero ki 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 emoshon e ta purba ni trigger enanan den e persona? Culpabilidad? Sí, e ke bo, bo ta sinti bo guilty e ora, pasobra abo sa ku si bo hasi esei of no, e no ta bai kambia e manera ku abo ta sinti tegenover di persona. Ja. Ami por ta stim'é pa, pa whatever, pero mi no, eigenlijk no ta dispuesto pa hasi esei. Yes. Y una Loke vez, e ta pidiendo. Claro. Pero atrobe si bo grensnan ta clearly defined, bo sa ke esei ta un no no. Pero ku un toxic person, atrobe si bo grensnan no ta clearly um, poni, Sí. nan ta convence bo tambe ku bo no ta stima nan. Bo ta kumsa pensa mane, oh my Yes. God, ta mi ta un mal hende, Andy. Sí, Mi sí. kurason ta di piedra. Sí. Nan ta self-centered. Dame un ehempel. Kiko segun abo ta self-centered? Bo sa, pa mi self-centered ta tur kos ta ami, ami, ami. E ta letterlijk asina, That tur make kos, sense? tur kos ta ami. Manera, por ehempel, Jenna bin cerca mi, como miho, mi miho amiga bin, bo sa kiko pasa mi awe? Um, mi auto a daña ora nan a hiba e garashi, uh, nan a cobra mi tanto, mi no tabatin e placa, dus this is eigenlijk a very bad day for me. Kiko ta bira bisa bo? Ai, se ta koe loko. Ami ke pasa den pio. Ami a auto a kibra ku mi Sí. kiko. Dus no ta ni ni acknowledge bo sa. No ta skucha bo tampoko. No, no ta skucha bo pasobra di biaha it's about me. Ami ke pasa den pio. Of, hey, mi bin full contento pasobra mi a gana un, un mi a gana mil florin na casino awe. Ai, ami ke gana 3000 na unda ku kiko. Dus kita full e atencion di bo. I Anto, bai pe bai pa mi. riba, aha. Ami ki mak mei tambe na unda un conversation ta supposed di flow, ku ami ta papia un tiki di mi, nos ta bo sa back and forth, pero no, mi ta splika, hey, ami ta hasi tal trabou, berdad? Bo sa unda ami ta traha? Sí. I bo sa hasta ku ami tambe ta den sales, i bo sa kuantu ami a bende, anto ora mi a bai Hulanda, anto, which is fine, tur hende mester papia un tiki di nan mes, pero ora bo ta ripara e persona ta letterlijk koe e mic, anto e ta manera un stage, un spotlight, i yun hende mas no mag di papia. Sí. Anto e kos ei ta draining. Sí. Pasobra ta ami, ami, ami wak ami, Sí. kiko ama hasi, E ta kiko ama bisa. letterlijk nada ku abo pasa den ta mihó òf pió ku loke ami a pasa den òf loke ami por hasi. Òf es mas, lokual abo a pasa den no ta ni relevante mes. Pasobra mi no tin biaha no ta ni skucha bo. Bo ta papiando ku nan i nan ta den nan mundo, nan ta bira wou, ey Andy, by the way ayera bo sa ke a pasa? Nan no ta ni reakshoná na e kontenido ku bo a di trese, òf ta mi so guys, ta mi so a mak mei, ta mi so a mak mei e kos aki. Bo ta wak den nan wowo ku nan no ta ey. Mi ta tin un amiga asina, anto mi yega di bo sa ki hasi un intervention. Wara, wara, wara. Pasobra. Wara, wara, wara. Ah, bo a hasi un intervention pasobra. No sé ki hasi un intervention, sí. Pasobra tur kos tabata always about her. Anto ku nada ku nos papia, bo sa bo no ta, bo no ta reach, bo no ta connect. Pasobra su storia semper ta esun. Mihó. Esun mihó of esun pió. Dus ora di hasi un intervention, kiko a pasa? Nos ta keriendo ku bo sa, nos ta yudando e. E ora e blame, e victim game a kuminsá. Pero mi ta den shock ainda. E drama, e, e, e yoramento, ku yun hende stima mi, No. yun hende no ta komprondé mi, yun hende p'esei ami ta así. Dus full e victim Pero card bo a ke wòrdu men dus saká. nada no, nada No. ku bo sa tampoko. No, e konan ki ta kumi so nan ta pasa. Dus hasta e yoramento ei nan ta. Pa eigenlijk esei ta pakiko boso tin e intervention. Sí. Boso a traha un trampa pa boso mes. Nos a traha un trampa, boso eigenlijk miho nos no ni hasi nada, paso. Pero I think this is interesting, paso bo ta kòrda na komienso bo a menshoná ku tin sierto karakter treknan ku ta ta gewoon persistí no matter ki situashon kambia. Den e kaso aki Mi ta asumí boso lo a bin ku un tone basta compassionate. Sí, claro. Como friends, I hope Andy. Sí, claro. Right? Ku bo ta mustr'é tambe ku bo kier su bon, p'esei bo ta dun'é e feedback Sí. ei. Sí. Pero ni asina. Ni E reactie asina. a keda meskos. Pasobra e semper, bo sa, e persona aki ta semper keha tambe, bo sa, ey, yun tur guy ta bai laga mi, mi famia no ta stima mi, Nan no ke papia ku mi, nan no ta kiko. Mi sa, ma obvio, nan mi splika bo dikon. Andy. Mi sa tin bia mi ta hopi direct. Pero wak, e idea Pero e tabata no ta ayuda. si pa bo tabata kier ayud'é, right? Sí. Pero no. Pero no tabata mi so, dus no kere ku ami ta te suma ni straight to the No, point, anto no, mi no kier a kier kaba esei. kuné tampoco. Pero nunca mas skucha niun intervention di mane, hey, mi amiga, mi tin un koe bisa bo i kambia bo bida. Bo sa, bo, e, e ta asina tambe ku mane si, si e persona aki no ta keha, era ami no ta bira asina un issue pa mi tampoco. Pero hendenan tóxico ta keha i keha i keha. Anto ora bo purba yuda e kehamento ta bira pió. Sí. Awe kehamento ta overdie bo. Sí. So esaki ta chronic kehamento. Paso again guys, e por pasa ku nos ta keha once in a while. Yeah. Algo ta pasa ku nos no tabata kla p'e. Pero si den tur situashon di bida tin un kehamento, hasta ora tin un surprise, algo ku ta supposed ta bunita, anto e ora ei sí, ami ta check out bai mi kas. Sí, sí. Sharitza tambe bisa toxic person blaming nan mes pa haya rason, sí, i usa esei como excuse pa no apologize. Esei a bai un tiki deep. Ami tur a pensa kon esei lo zit eruit. Dus, ban bisa nos ta un pareha. I Sharitza, correct me if I'm wrong, si m'a comprende bon. Abo ta bai laga mi, bo a bai cheat, pero ami ta blame mi mes. Dus ku, manera bo a Ami menciona. ta e toxic one, of abo? Abo ta e toxic Okay, one, pero aha. toch, of, of ami ta e toxic one, den sentido ku abo a bai laga mi, pero ami ta bai keda blame mi mes, ku ami no tin mi kabei, ami, mi peso a subi, ami, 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 i asina ami ta interprete, of I, I could be wrong. Nos tin ku puntra Sharita. Sí, Sharita, laga nos sa. Duna nos un ehèmpel pa mi por komprondé bon. Sí, duna nos e ehèmpel rato. I e último punto ku nos tin tambe riba e lista di awe ta pensa ku eigenlijk tur hende tin algo kontra nan. Tur hende tin rabia riba nan. Tur hende odia nan. Holo. Bo lo bisa hopi defensivo? Sí. Dus den tur situacion, prome cu, prome cu e malo eigenlijk pasa, e malo, ya caba mi a reacciona di un forma defensief, pa bo no yega cerca, pasobra mi sa cu bo ta bay bin bisa mi algo malo. Y mi sa bo intencionnan. Sí, dus semper pensando cu algo malo ta bay pasa mi. Semper pensando, algo malo ta bay pasa mi pasobra mi no por haya e trabou einan, pasobra tur hende einan odia mi. Of un hende no kier mi bon einan. Aha. Dus mi ta na trabou, ami tin binti aña den e mesun posicion aki pasobra cu nan tin rabia riba mi. Bo sa, mi ta reconoce e mindset ei. Bo ta papia, anto bo a manda mi bek den tempo. Mi por reconoce hasta un ex colega asina. Y hopi biaha no tin e abilidad di wak nos mes. Mane dicon mi no a haya e promotion? Kico ami por haci miho, right? Esei Pero no ta, esei no ta tuma lugá. No, e ta un mindset mas di guera. Ban guera, mi mester shield mi mes pasobra constantemente wak con e colega ta reacciona pasobra mi tin mi shield up cu e ta bay ataca mi any moment. Sí. Of kita Sí. e promotion fo'i mi, papia malo Sí. di mi seke hefe, pasobra ki nan bo por confia un hende tampoco. Sí. Bay ki mak me e mindset ei, un Sí. hende cu ta bisa mi no por confia un hende. Sí. Sí, Imagina. na trabou bo ta wak esei hopi biaha. Ja, abo por haya un bon beoordeling. Ami? Ami ni mas kiko mi Ni mas ki mi hasi. hasi. Mi keda traha overtime. E hefe tin rabia riba mi. Ni mas ki mi hasi. Tur otro hende por sali trempan, whatever, pero ami ta keda te tal ora, pero wak mi. Mi un caminda 20 aña largo. 30 aña largo. Pero e mindset ei ta draining, to be honest. Hopi draining. Mane ora bo ta rond di un hende asina tambe, bo ta gewoon sinti mane bo no kier ni ta den e mesun, mi no sa, espacio kuné. Bo tin gana di cambia di trabou gewoon. Compania a dicidi di regala algo. Ay, tur hende ta haya cupcakes awe. Ach, e cos aki nan ta regala? Het is gewoon putting it down completamente. Dus no ta mira nada e positivo tras di un gesto. Ta mira semper, of pensando atrobe semper, bo odia mi, dus bo no ta bai haci nada bon pa mi. Increíble. E no ta bai sali di naturalesa. Bo sa, bo ta pone mi corda algo, echt waar. Mi ta corda, mi ta den oficina un par di aña pasa, m'a haña un carta di dip cu mi ta bai haña un tereno na tal area. Anto mi ta den e kantoor, mi ta bai sika e broker, dus e real estate broker ku ta doño di e real estate company. Mi a bisa Kenneth, mi haña un tereno, ta ta ta, mi ta excited, nos ta bai hasi esaki, nos ta bai design e kas. Mi kolega, ex kolega danki Dios, ta wak mi, anto e di Kenneth, mi por wak e tereno unda ta situa precies? Mi a bisa dikon? E di ku mi, No, paso ami ta suppose di haña un tereno einan, m'a haña un karta, pero nan ke men mi no a reakshoná. Kidou tin mi un tereno ei ku nan a kohe fe mi nan a duna Jennifer. Automáticamente asumí ku esei a pasa. Mi no sa kon nos a yega na e konversashon, Andy, mi ta ta asina konfundí. Mi no sa kon nos a yega na e konklushon ei, pero e hendenan ki ta eksistí. Ku somehow bo ta den e spotlight, nan ta rob e spotlight pasobra algo mester a bai fout einan. Algo awor ki ta fo'i nan pa abo tine bon. Djis kòrtando bo no a kansa. Bo no wak nana ku mi ta Ma ya kaba mari para pa wowo mane kuminsá. Oh, bo keda keto. P'esei mi ta den ofisina ei mas anyway. E wowo a kuminsá. Se tambe ta un efecto di un persona tóxico. Sí, Bo sa, e ta, e ta ocasiona un cierto stress di biaha den bo curpa cu ta eigenlijk innecesario. Y stress no ta saludabel, shownan. Pa niun hende. Pa niun hende stress no ta saludabel. Imagina bo pensando riba dje so mi mi wenkbrauw ta cuminsa haci straño. Sí, el a cuminsa twitch. Imagina bo traha con hende asina tur dia. No. Imagina bo biba con hende asina. Pobre wenkbrauw. Mayra Gil ta bisa, Esey ta mental sickness, pensa negativo constantemente. E ta un malesa, dus contagioso of bo por pas'é pa otro. Ami ta haya un tiki contagioso si bo no realisa esey. Sí. Bo sa? Anto si atrobe bo mes no sa kico bo grenzennan ta, kico bo ta acepta y kico no, kico bo ta gusta y kico no, E por rub off riba bo. Sí, y y plus si abo kier e persona su respet of validez, bo ta pensa conchale mi tambe tin cu papia su lenguahe cual ta negativo pa mi por haña su, mi no sa, validation? Sí. Pa nos Letterlijk. Sí. Charissa bisa dus por ehempel tabatin un miscommunication pero prome cu e miscommunication ya tabatin un discussie anto den reclamo ta bin over e miscommunicatie. Pero dado momento e toxic person ta bisa, si, pero ba lubida abo no a comunica tal y tal. So refusing pa accept su fout y blame abo pa e motibo di su acto. Si, esey ta loke nos a bisa na un rato pasa. Yes. Awor ta hopi mas duidelijk trouwens. Si. Esey ta loke nos a splica un rato pasa tambe. Eigenlijk e apology ta eigenlijk atrobe un momento pa blame bo. Si. Esey no ta un E no ta un apology. apology. E no ta un apology. Bo sa ora algo, e no ta skibi den nos notes nan, pero el a pop up. Un rato pasá nos a papia riba dje tambe. Bo sa tin biaha bo no ni konosé persona, no? Tin biaha bo ta friends riba Facebook of riba Twitter of riba Instagram, cualkier social media. Bo nunca a papia ku e persona aki, pero e ta bo friend si riba Facebook. Dus bo ta wak su kona, e ta wak bo kona. Pero asina ku e pone un komentario, un un post, ya kaba bo ta pensa, ah, e atrobe. Pasobra tur loke ku e ta e ta pone, akora bon bo no ta ni papiando kuné, pero tur loke e ta pone tin un un negative energy trait su tras. I social media ta letterlijk un outlet pa bo mindset. Dus e feelingennan ku bo ta haña, si mi a komprondé bon, ku gewoon bo ta wak e post semper ta algu negativo òf semper reklamando, right? Sí, hera bo no mester ni wak e nòmber ni e potret, bo sa ken e ta. Yes. Na e patron ke ta papia, right? Sí, na e manera ke ta papia. Blaming esaki, esei a bai malu, i esaki no por. Sí. I hopi biaha everyone tin e fault. E ta gobierno, e ta belastingkantoor, p'esei esaki, p'esei kaminda no a wòrdu drecha. Increibel. Anto bo sa atrobe, mi no ke sona malu, mi no ke sona fastioso. Den hopi okashon, pa mi no bisa tur biaha, den hopi okashon bo sa tin biaha bo ta bo tambe ta bai wak den nan profile kiko ta loke nan ta post otro kosnan ku bo no ta wak, pasobra tin biaha ta e komentarionan so bo ta mira. Anto mayoria di biaha loke ami a enkontrá ta nan ta nan ta hendenan ku ta propagandá religion hopi. Oh yeah? Pero kon bo ta wak esei? Ku nan quotes nan of of? Nan nan profile picture ta un un potret religioso, nan cover picture ta un potret religioso. Dus si bo wak djis e potretnan so bo lo pensa wow esaki nan ta hendenan bo sa. Ku kompashon, Si, ku ku kompashon, amor. bo sa juist pa humanidat etcetera. Pero ora bo wak kiko nan ta ekspresá, kiko nan ta letterlijk skibi riba social media e e beeld einan no ta klòp. Anto, e ta hasta pone mi sinti ku bo sa, bo ta usando eigenlijk religion pa skonde tras di un un toksisidat. Dus bo a misa bo ke hustifiké asina? Sí. Ku manera, ah, pero mi religion ta bisa ta oké pa mi por diskriminá bo i Mi no sa si ataká bo. religion ta bisa oké, pero ora ku bo bin blame mi, sí, pero wak, bo no por blame mi pasobra mi ta kere den Dios. Ja, ja, ja. Bo no por blame Pasobra pasobra ta e ta yu di para, Dios. pasobra e ta para den Bijbel, bijvoorbeeld. Ja, ja, ja. Pero eigenlijk loke bo por kere den Dios of no, pero still loke abo ta papia, loke bo ta expresa, ta duna un tono di inspiracion, motivacion, positivismo, pero no cu constantemente tur loke cu bo ta comment of pone ta negativo. Bo tin tur bo rason. I no tin nada di haber eigenlijk ku e religion at all. No, E e no gewoon tin nada di letterlijk haber. bo actitud, basicamente. Sí, sí. Bo ta Pero lift hende up of bo pero ta no breaking them down. hustifica bo actitud a Ja. base di religion. Sí. Anto tin biaha hende no ta ni kere, no? Ku bo ta bisa, ey, pero mi koleganan ku ta known pa ta hopi religioso, Ay, awor bo no ta ta papia, awor ku bo ta papia. Sorry, mi ta cut bo pasobra si no mi ta lose mi train of thought. Bisa mi. Mi ta, mi ta, mi ta pensando riba koleganan na trabou tambe ku bo ta wak ku Tin yen di prentje ku kiko kos aki quotes tur kaminda pero loke nan ta loke ta sali for di nan boka no ta klòp. No Pero ta dikon abo ta kuadra. kere esei ta? Nan ta purba i nan ta djis fail na kaminda òf e ta hipokresia, toxicity at its max? Òf nos por throw esaki in the audience? Sí, kiko bos ta pensa? Kiko Yuda abos ta nos. pensa? Dikon un persona di bèrdat ku tin tantu quotes bunita ku amor, pas, union i despues ora bo papia ku nan ta manera Guera Mundial 3 ready to start y nada no ta bon. Ami tin biaha no ta comprende. Ay, un di nos top fans nan ta puntra, mi sa si bo conoce Jeff Lopez, contento cu bo ta tune Hi, in. Jeff. Jeff ta e tur siman. Mari un dia mi por conoce personal. Si bo self-esteem ta abou, ta facil pa word bo invloed pa un hende toxico? Claro. Oh, lo, Bo ta, si. bo ta manera e Kon ta bisa? E fuel pa e fire di e persona tóksiko. Yes. Mi ta kere p'esei nan ta gravitate tambe towards e persona ei pasobra bo no tin grens òf bo no sa unda e grensnan ta. Dus hopi mas fásil pa entertain esei, usa un persona, manipul'é i pon'é sinti guilty pasobra e ora ei. Si bo self-esteem ta abou e ta e ta ègt hopi fásil ora pa manera bo ta bisa pa mi manipulá, pa mi por kontrolá, pa mi pa ami ta bin bisa bo Kon abo ta pensa anto kon abo tin di sinti. Sí. Ami ta bin bisa abo pasobra abo no sa tòg. Sí. Bo no sa tòg. Sí, i e persona por play hasta outoridat riba bo, no? Ku bo tin ku skucha fe mi, paso obviamente abo no por tuma bo mesun desishonnan, paso let's be honest, you can't. So e ta erg. Bèrdat. Saludos pa Adrian Kok. Caridad tambe ta bisa haci mi corda un ex colega ta usa religion pa sconde su maldad. Ay, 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 ay. Pesey, pesey, ora, ora cu mi ta papia tambe. Ora cu nos tabata tin e conversacion di biaha mi haya mane un imagen di un par di lessenaar na trabou. Pero ami ta mencionando, prome cu bo corta mi, cu, cu ora cu bo ta menciona tambe mane, hey, mi interaction cu e persona aki, cu ta supposed ta hopi religioso, No tabata dje positivo. Anto tin hende no ta ni kere, bo ta bisa no, pero e ta un pan di Dios, at least riba Facebook. Ku amen i nothing against it at all, no tuma mi na malo. Mi ta papiando di tur religion en general. Pero e e ta gewoon e gedrag i e e amor i compassion no ta no ta en no mi no sa, no ta en sync. My personal opinion. Bo a puntra si ta hipocresia of no tambe. Sí, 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 sí. Pasobra echt mi kier comprende. It's a legit Mi question. tambe kier comprende. I mi kier Please yuda nos comprende. comprende. Nos ke, nos ke comprende pa nos por yuda tambe. Bo sa kon pa, kon pa bo sali di situacion ei. Pica. Maybe den nan cabes nan ta trying, pero e really nan, e reality nan ta kla pa ataca tur hende. Maybe si. If you're P'esei mi a always puntra si. si bo ta trying, pero failing, e ta baby steps, mester di guia, no mester scucha Unfuckwithable. You never know. Pero en general nos a menciona algun manera con pa bo reconoce un persona toxico of no. Pero un one rule of thumb hopi facil. Con bo ta reconoce? Bo no ta wak e, bo ta sintié. Bo ta sintié. Bo ta sinti ora un persona, un otro persona no tin un influencia positivo riba bo. I si bo kuminsá hustifiká e feeling tambe di mani, no, por ta tambe kome algu malu, tambe ta eksagerá. E hustifikamentu ei tambe ta pasobra nos ta on the wrong train kinan. Sí. Nos komo ehèmpel nos ta bai usa, kon bo ta rekonosé e ta hopi fásil. Si bo ta un persona ku eigenlijk no ta huma òf no ta gusta e e holó einan di di sigaria, ban ban usa esaki komo ehèmpel. Si un hende ta sinta ban di bo i huma, i huma, i huma, i huma, kiko bo ta hasi? Kore bai, hopefully. Bo ta lanta bai, toch? Ja. Bo ta lanta bai. Bo a falta e respet? No. Bo ta lanta bai. Sí. Pero awo e persona aki ta huma i huma i huma. Abo no ta gusta e holó, bo no por kuné, pero bo ta skohe pa keda sinta einan. Ku ta second hand smoking. Sí. Ku ta bo decision. E ta bo desishon. Yes. E ta meskos, mi no sa awo, pero antes kasinonan tabata gewoon yená ku huma tòg? Mi sa si awo nan a bin ku lei ku bo no por huma mas den Sí, ta kasino. non-smoking. Oké. Pero antes, gewoon mane bo drenta den un rato, sinku minüt, wowo a kumsa pika, bo paña ta hole Bo ta sali, horrible, tur bo tin hende ku sa bai di unda bo a yega. laundry. Sí, pero abo ta kis p'esei tòg, Andy? Ta bo mes, bo ta bewust di esei tòg? Sí, bo bo ta konsiente di bo Yes. aktonan. Sí. Anto esei ta loke nos ke benta awor aki. Dus, Imaginá e persona tóksiko ta e huma einan. Anto abo no ta no por ku huma, pero bo ta skohe pa keda den e huma einan. Bo ta eigenlijk hasiendo bo mes damage. Sí. Or am I wrong? Sí. Dus, si bo ta den serkania di un persona tóksiko òf di un hopi serka kuné i abo no ta asina, ban ban hasi esei tambe duidelijk, abo ta pensa totalmente diferente, bo manera di mira bida ta diferente, pero tòg bo ta keda, atrobe ta bo desishon. Yes. Si bo tin cinco minuut cu e persona ey den bo bida of 50 aña, e ta bo decision. True. E ta un hard pill to swallow si, no? Pasobra hopi bia nos ta sinti un tiki forsa, obliga, vooral ora e añanan ta pasa, pero e ta keda mi decision si ami ta keda tuma e second hand smoke. Roseanne Cruz ta bisa, Mas sigur riba su Facebook e no tin su coleganan dus na trabou play someone y riba caya otro hende. Ay, ay, Tambe ay. por, Sí. tambe por. Sa pasa hopi, Bo, bo ta trouwens. reconoce hende asina den bo bida, dus djis laga nos sa esey. Sí. Pero pensei Milushka, ma menciona tambe wori ku tin hende no ta ni kere bo ora bo bisa, ey, mi interaction ku e persona aki no tabata positivo. Nan ta mane, what? E saint? No. Esa pasa ku bo tabata papia ku hende un biaha so y ya caba bo sa Ku un. Nunca mas. No. No nunca mas. No te falta respeto Nunca tampoco, pero. mas. Nunca mas. Milushka ta bisa costa hot. Sí, costa hot. Bon sa, temperatura ta hopi alto den dia aki. Na bisa, bo tin rason. Pero, let's be honest, Annie, tu djamar ta hot giden, sí. Sí, Sharita ta bisa using shields. Yes, using shields. Using shields. Dus as in pa... Aha, bo pa bo tapa enkele kiko Ja. bo bo nivel di toxicity. Bo mascara na bon pinta, huh? Ok, dus nos a Bon riba papia, make-up. you, nos a papia di kon bo ta rekonosé atrobe rule of thumb. Hopi fácil, bo no ta bo no ta mira un persona tóksiko, sino bo ta sinti ku e loke e persona ta papia, bisa, hasi no ta kuadra ku loke abo enkele kier. Agreed. Dus ok, dus bo ta sinti ora un persona ta tóksiko. Yes. Anto bo ta eh, eigenlijk atrobe, si bo ta un persona ku no ta gusta personanan ku ta huma, no persona ku ta huma, pero e holó di huma di un persona ku ta huma, anto tòg bo ta skohe pa keda den e situashon einan unda e huma ei, pasobra e huma ta keda bai asina aki. Dus no, bo djis hasi asina aki, no, bo ta keda den huma. Bo tin ku letterlijk lanta bai. Esei tambe ta un desishon, kòrda esei. Dus nos a papia di kon bo ta rekonosé personanan tóksiko. Pero ban papia rato ora kon nos ta detox. Kon nos ta handle e situashon. Kon, kon ta e mihó forma pa bo deal ku un persona tóksiko, atrobe pa mi e ta hopi importante, mi ta sigur pa bo tambe, sin falta e persona rèspèt. Pasobra anos ta personanan komo arubiano nos tin hopi rèspèt pa hende. Anto hopi biaha pasobra bo tin rèspèt pa un hende òf amor, Bo ta scoge pa keda rond di dje tambe. Keda cu su negativismo, e negative vibes, cu e huma einan. Bo ta tosa bo alma, bebe remedi, pero bo ta keda den e huma einan. Pero corda bon, nos ke worde mira tambe como bon hende, no? Bon ke worde mira como mal hende, esun fresco cu a gon bay laga su pareha di dies aña, Andy. Ta ken ta haci esey? Como parte di tambe di research cu mi a haci pa e programa di awe cu tin bia ta bisa tambe cu tin bia abo mes ta atraé persona tóksiko den bo bida. Anto un di e maneranan ta pasobra ku abo semper ke yuda. Sí, dus Bo tin bo, bon bo, kurason. Bo sí. sa, bo semper ke yuda. Ai, ta pika, ai, ta pika. Tene, Sí. bo sa, bo mester tin Pero pasenshi abo, abo, kuné. pero abo ta pensa ku bo ta pensa bo por kambia e persona tambe. Dus e Sí, mindset mi di ta bo sa, kere. ami ta esun adekuá pa bai kambi'el. Mi ta wak tur e red flags ei, pero ami ta bai Sí, tin nan blanko. sí, sí. Esei ta un reseta pa Failure. Ai, ai, ai. Pa low self-esteem. Sí, anto eigenlijk esei ta loke ku e, e persona tóksiko ta buskando. Sí, pasobra tin un ilushon en nan. I plus, by the way, ora bo tin un persona super caring, p'e ta mane, bo sa ora bo tira piská ku nan ta bin, e, e sharks nan ta bin. Asina ta bin mane un shark, Andy, mane un Sí, shark. sí. Bo sa e ta fastioso. Pero ban wak kon nos ta kuminsá detox, pasobra nos mester tin un manera kon abo mes tambe por saka bo mes di situashon tóksiko einan. So atrobe manera nos a menshoná, tin biaha e persona no sa, tin biaha e sa, tin biaha e nivel di toxicity ta intenshonal i tin biaha e ta inosente. Sí. Pero den e kaso ki asta si bo a papia kuné, bisa e Sí. tende, mi ta ripará un patron, Sí. bo ta afektando mi, esaki no ta bayendo bon, i asina mes no tin kambio, Nos tin ku deal ku e situashon. Sí, nos tin ku deal. Nos tin ku tuma un stap un tiki mas grandi, Drástiko. drástiko manera bo ta bisa, pasobra no e e e parti di detox ta bai pa bo mes. Yes. E ta bai pa bo pas mental, e ta bai pa bo trankilidat, e ta bai ta pa bo felisidat. Juist. Anto esei ta loke Unfuckwithable ta stand for. Pa abo mes por tin un nivel di trankilidat i pas ku bo mes, Yes. ku bo por hiba un bida hopi mas trankil. Yes. Si bo tin persona tóksiko den bo bida, bo no tin trankilidat. No, p'esei, i atrobe no ta pasobra bo ta unfuckwithable, bo ta super egoista. No. At No, all. no, not at all. At all. Hopi biaha nos tin hopi kompashon, amor, pero mas ku tur kos, amor pa nos mes. Sí. No por pone un otro hende nan nesesidatnan. Riba esun di nos, paseo ri si nos ta bayendo otro direkshon. Yes, yes. So kiko ta e promé sign, Andy? Promé ku nos bai ku e promé sign, Sharissa ta bisa, Awesome guys, danki pa boso tipsnan. E Di tips aki, ey, nada. nos tur tambe tin di hasi uso di Sí. nan on a E ta un daily reminder pa basis. nos tambe, pa On a wak daily mane basis. ken ta toxic rond di Sí. nos. Sí. Promé stap, bo tin ku tuma un break, bo tin ku tuma un espasio. Pero ki tipo di espacio? Espacio ora que men bo sa, Jen, pa dos dia mi ta bai cut tur um, comunicacion cu bo. Ok, Pasobra I need time to think and reflect. ok. Awo tin biaha bo no mester bisa e persona tampoco. Tin biaha bo por djis yega hacié. Sin bisa e persona, si e ta un colega, e ta un amistad, Sí, bo no cu bo ta, mester no ta tur dia bo ta laguesa. papia um, frecuentemente cu otro, pero Djis tuma e stap einan. Bo sa? Ey, inventa algo, mi telefon a daña, whatever. Nan a block mi riba Instagram, nan a delete mi Sí, ma account, perde dus, tur kos. Nan a hack mi. Pero, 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 Anyways, pero Andy, kiko esei ta- why would you do this? Aha, kiko esei ta Why? bai hasi? Pasobra si bo ta tuma e break aki, e break aki bo tin ku tuma el bewust tambe. Anto bo tin di bai pensa pa bo mes. Kon bo ta sinti sin e persona ei den bo bida? Bo bida ta mihó òf e no ta mihó dor ku bo no tin e kontakto asina frekuente kuné? Den e kaso ku e por bai mas ku dos dia, right? Sí. Un dos siman, tres, Sí. un luna mes, pa bo Sí. por ègt midi bon. Depende atrobe kon intens e communication tabata ta promé, right? Sí, pero tin biaha atrobe si e persona aki su, kon ta bisa, su influencia ta asina pisá, su efectonan ta asina pisá riba bo, tin biaha 30 minuut kaba ta suficiente. Wow. Di alivio. Di alivio. Wow. Si atrobe e caso ta asina grave. Sí. Dus bo tin cu tuma un espacio, un par di dia, pa abo pensa si atrobe con bo ta sinti sin e persona y pensa tambe si bo ta haya su falta. Pa soporta e ora bo ta bai ripara eigenlijk tin cosnan ta custumber, tin cosnan ta kico, esaki Tin cos ta of falta no. di berdad. Kico ta pasa. Anto bo tin cu pensa tambe kico precies bo ta haya falta di dje. Ja, dus echt bo ta tumando un tempo echt pa analisa. Sí. Bo sa ki bo ta pone mi corda un amiga di mi cu tawata pensando pa kibra cu su pareha, pasobra e ta pensa su su pareha ta toxico, pero e tawata sa con pa bis'é. Bo mesa lunas ta ta rek rek, e tin miedo di ta su so, yoramento. Bo sa con heartbreak ta, right? Bo ta kere ora la kibra cu nel a bisa mi, Jennifer, mi ta sinti un dolor, mi ta gewoon sinti alivio. Pasobra eigenlijk, bo ta kòrda nos a papia den otro podcast tambe, eigenlijk el a separá di dje hopi tempu pasá kaba. Berdad, no? Bo a menshoná esaki mentalmente, right? Aha, mentalmente. Mentalmente, ba El a check out, separá, ba check out. el a Ki men separá awor ta hopi tempu kaba. físicamente. Sí. Pero e por pasa ku ora bo ta detox bo mes di un toxic person ku bo ta sinti un instant relief? E por Sigur, pasa? sigur, sigur. Ok. Di biaha. Pasobra atrobe bewust bo ta making e desishon einan pa separá un rato, tuma un break. E por ta ku bo mama, e por ta ku bo tata, e por ta ku bo ruman, bo pareha, bo kolega, bo amistat. Pero gewoon un momento ku abo mester pa bo mes. Anto si bo pidiel e mes i e no tuma bo na na bon, ya bo sa kaba eigenlijk. Esei ta un otro red flag ku I'm doing the right thing. Esei ta un red banner, bo sa eso. Wanneer Gisley de vida ta bo sa grandi bo sa. Pero awo wak, esei ta den un caso cu bo por haci esei. Pero what if bo tin un hende ban bisa bo ex cu pff mi no sa, bo tin yu cune. Ja. Is that even possible? E ora bo bo por bay over na e next tip cu ta eigenlijk tambe por por yuda bo pa detox ta haci un distanciamento pero emocional. Dus kiko esei ke men cu bo ta tuma e decision di biaha cu eigenlijk nos por nos ta sigui papia. Pero bo opinion no ta bai dicta mas riba mi. Dus bo ta scoge esey. Pasobra si bo ta den relacion cu un persona toxico, tu cu bo a allow esey, bo ta allow tambe pa e persona su opinion bira bo opinion. Pero e distanciamento emocional ta bira ora cu bo ta tuma e decision cu no, Si mi no ta di akuerdo ku bo opinion, ami ta bai follow mi opinion. Pero esaki ta mas, ami ta sinti ta mas manera un awareness, ku bo ta bewust ku wak un rato. E persona ki tin un patron masha toxic mes, tur kon mi bisa ta malo, tur kon mi bisti ta malo, tur kon mi hasi ta malo. Dus bij deze tur su comentarionan ku ta bin desde awe padilanti, mi no ta laga e afecta mi mas. Bo sa ku asta ora bin e drop down di WhatsApp, gewoon no lese. Gewoon e parti relevante so, mi ta bin buska. Ja. E yu, Jayden, ocho ora, e parti ei bo ta reakshoná riba dje. Tur loke tin di haber ku e parti emoshonal ku ta trigger un feeling serka bo, bo ta distansiá di esei. Sí. Dus e manda un voice note di seis minüt largu ku bo No ta skuch'é. sa. Bo no skuch'é. Mi no ta skuch'é. Bo ta bo ta go strictly to business. Anto ora ora when you go strictly to business no tin emotions in it. No. Facts are facts. Yes. Based Gewoon riba facts. E no ta Anto ora ku fácil No, e no though. ta, e no ta. E no, please no kere ku esaki ta manera nos ta bisa ta bai den one, two, No, three. no, It's no, no, not, it's not. Vooral di, sowieso dealing ku persona tóksiko no ta fácil. No. Bo mester tin hopi um, courage pa hasi tur esakinan, pero pasobra ku bo kier un ayuda, bo kier un alivio, Sí. bo kier un pas mental. Sí. Una bes bo hasi esaki, bo, bo create e, e emotional distance aki, Bo ta bai cuminsa haya e gevoel cu I'm finding myself again. Esey mi kier a bisa, mi ta hasta sinti ami ki mak mi esaki cu bo ta sinti bo proud. Si. Bo ta gewoon sinti bo proud cu bo no a laga trigger bo, cu bo no a scucha e voice note, cu bo no a reacciona. E ta manera un respet mas cu bo tin pa bo mes, of am I wrong? E ta asina, e ta mesun cos. Compara bo mes atrobe cu un un bateria di di un telefon. Un persona tóksiko rònt di bo, kiko e ta hasi ku bo bateria? E ta drain bo. E ta baha e bateria einan. Anto na momento ku bo krea e distansiamentu emoshonal i kuminsá pensa pa bo mes, opiná pa bo mes, bo bateria ta kuminsá subi bèk. Yes. No, bon, bon, Pasobra a, a gusta e, e pasobra hamba. loke bo a bisa tambe ku bo sa, bo ta, bo ta feel proud about yourself? Yes, you do. E bateria ta subi. Sí. I next time e ta bira un tiki mas fácil. Sí. Pasobra bo ta antisipá tambe feeling di manera ami por. I mi ta bai ignor'é. Mi a hasié kaba un biaha, mi a hasié dos biaha, mi ta hasié awe atrobe. Anto ora bo hasi e distansiamentu emoshonal einan, bo ta tuma desishonnan pa bo mes, anto bo no mester argue pa e desishon si e ta korekto òf no. You have, bo, you just have to agree with yourself. Self. Bo no mester atrobe e distansiamentu emoshonal, bo no ta bai laga abo bisa mi si loke mi kier hasi of bisa of whatever ta bon of no. No, esaki ta mi desishon. Yes. Atrobe finding yourself. Anto e ta sinti hopi bon. Claro. Pasobra cuanto biaha nos no ta sinti cu e persona me, bo mester di su opinion pa bo por take un decision. Anto na e momento cu bo haci e distanciamento emocional einan bo ta bay realisa y bo ta bay acepta tambe cu no ta tur hende mester ta den bo bida. No. Aunke nan por ta tin hasta dies, binti aña den bo bida, pero esei no kier men cu looking forward ainda nan mester Pero esei sigui. no kier men tambe cu mi por saca nan di mi bida. Des mester tin e e parti emocional ta loke cu nos ta bay traha cune, unda cu nos ta bay laat los di e parti cu loke mi mama bisa mi tin cu haci al pie de la letra. No, mami mi ta compronde bo, pero ami ta bay haci esaki Yes. pasobra. Ami, mi kurason, mi konsenshi, mi Ta bisa whatever. ABC. Ta bisa esaki mi ta bai hasi. Dus, mi sa ku mami por ta no ta bai ta di akuerdo ku mi, pero e no ta un motibu ku mi ta bai stima mami ménos. Yes. Pero e ta Mi ta manera un bai light stima. switch, right? Sí. Dus e Anto emotional asina bo ta switch e off. I asina bo ta eigenlijk kustumando e persona ku, den den e geval aki si ta bo mama ta e persona ku abo ta konsiderá tóksiko, ku ta draining bo, e bo ta edukando e tambe. Pasobra un persona tóksiko abo a allow e pa kontrolá bo di tal forma, e sa presis kiko e tin ku bisa, kon e tin ku wak bo, pa e switch serka Pero bo vooral si tu paga. mama, Andy. Sí. E sa e mirada precies Sí. di chikito ku ta Sí. trigger e guilt den bo pa hasi lokual ku e I kier. por ta kiko e por hasi despues, pero mi yu, si bo no hasi tal kos ke mi, bo no stima mami. Kual ta bai deep, no? Sí. Pero atrobe abo ta na un sierto nivel ku bo por gewoon papia erover. I si e kombersashon einan no ta bai, Abo den bo den bo posishon, bo no ta bai falta e rèspèt, pero bo ta alehá un Sí. tiki. I bo por agree to disagree Sí. i alehá bo mes emoshonalmente. Pero Emoshonalmente. pa mi, Emoshonalmente. esaki kier men ta unfuckwithable, honestly. Emoshonalmente. E no ta trigger bo, bo ta respetá hasta su opinion i no ta pasó tambe e ta pensa diferente, e ta kita any Sí. value di bo opinion. No. Not at all. No. Algu tambe ku bo tin ku hasi ta bai realisá, pensa pa bo detox. Kiko bo ki bo bo kontribushon ta den ful e situashon? Bo ta hasiendo e situashon kada biaha ku tin un argument, por ehèmpel, kosnan ku boso no ta bai di akuerdo kuné. Are you adding fuel to the fire or are you adding water to the to the fire? Ta un diferencia basta grandi. Bo sa, dus bo Pero bo tambe. dame un ehempel, dus ban bisa si anos ta den un relationship, um, mi wak mi pensa algo. Um, pa X motibo mi ta bin ku un uh, un problema riba mesa. Pero e ora kon esaki, kon esaki lo ta Abo Bibo trece, den e ehempel. abo trece e problema, anto un persona tóxico no por acepta su fout. Mi ta bai point out bo foutnan. Cuminsa lo pone bo blow up. Constant, man. Constant. Echt, cu un PowerPoint presentation. Mi ta keda bai hacié. Dus atrobe, si bo tin persona tóxico den bo bida, anto bo ta scoge pa keda cune pa X motibo. Ja, Whatever those reasons may be. sí. Anto kada biaha ku tin un argument bo tambe ta bai kabes kabes kontra dje. Bo sa ke tin anger management problems Sí. i bo mes ta kuminsá Ku bo tambe ta tira bo sa glas, sí. grita. No, ma bai extreme, pero that's really not the right, you know, way to to tackle it. I Mi i tin di i admití sí, Andy, promé ku bo add lokual bo tin bisa, Ku hopi biaha ora nos ta den un toxic situation e ta bon pa self reflect si dikon ami ta kinan i kiko ami tin ku hasi i unda ami tin ku traha riba mi mes paso ami for some reason tin e nesesidat di tin e tipo di habitonan aki den mi bida esei ta un tiki deep pero honestly ora ami a reflect den mi ex ex relationship Mi a realisa ku ta ami ta e problema. No ku ami ta esun tóksiko, pero ami ta esun ku a allow tur esaki. Ami ta tin e nesesidat di tin e persona pa kontrolá mi. E ta make sense? E ta make total sense. Dor di lack of grens. Sí. Pero atrobe e ta bai bek si abo no sa kiko bo kier, kiko bo ta stand for, kiko ta un yes pa bo, kiko ta un no pa bo. Yes, yes. Kiko ta un red flag? Kon e, kon e ta E ta isensi ta asina right, eh? fácil pa bo haya bo mes den situashon tóksiko, den un relashon tóksiko. Yes. Anto bo ta bai keda atraé persona tóksiko tambe den bo bida. Pasobra bo no sa kiko ta bo grens. No, pasobra ami por dump Andy awe. Sorry Andy, bye. Pero otro siman mi ta ku Andy 2.0. Andy a pidi e sorry i mi a kulp'ele, anto nos ta bon atrobe. Sí. Of, of mi por date un otro version di Andy. Sí. Jandy. Hera pió. Sí. Dikon pasobra ami no a traha riba e why e nesesidat di tin e tipo di persona ei den mi bida. I kuantu nos mes no a mak mei esaki di e un amiga of amigo ku ta zundra keha di e guy, nos ta kontento pasobra despues di dos aña el a bai lag'é i despues di dos siman e ta bin ku un pió. Sí. Jeez. Bo sa, mi no kier i mi ta sigurá bo tampoko no kier pa e zona manera ku pa bo no mester ta den un relashon pasobra tur hende tin algu malu. Oh, hell no. Kòrda, No. kòrda atrobe loke nos ta menshoná na komienso, e konan ki ta pasa di un forma strukturá, persistente, konstante. Den tur tipo di situashon Den, ke men. sí. Ami ta kere ku hende por kambia, sigur ku si, hende por traha riba nan mes, vooral si nan ta bewust. I ami ta e hende, mi ta trahando riba mi personal growth, mi ta trahando riba mi bad qualities nan, riba mi bad habits nan. E por pasa. Sí. Pero si un persona ta mustra Bo por sta hasi constantemente. koi loko ku bo kurpa. Pero den dies aña te meo. E mesun patron den bon, den malo, den winter, den bo sa. Bo mester pa un hende ku bo no konosé den e buki bai bisa bo kiko ta bon òf malu pa bo? Ami ta esun ku konosé bo. Exactamente. Dikon bo no ta kere mi? Sí. Bo no stima mi. Bo ta preferá di bai ser ku un otro hende ku bo no konosé. Exactamente. I despues mi ta dump abo i date Andy 3.0. Sa, nos ta un tiki den mascaruba tambe esta acto. Sí. No, pero awe e topic ta, ta, ta hot, p'esei nos ta full den e rol. Sí, sí. No, pero, Charlize ta bisa super great topic, love the show, number one fan. Masha danki pa tur e tips na riba vibe den kas kiku. E cel riba loudspeaker pa volg mi favorite program, La Yes, Tóxica. Manda thank you. saludos. I Bo no love por, it. bo no por paga un candela cu candela. Esey Charitza bisa. Esey, esey ta full berdad. Bo no por paga un candela cu candela. Esey ta hopi berdad. O sea, algo cu, no, dal bay. Pero preferibel no tin candela mes. No. Preferibel. No tin mester. No, paso si abo constantemente ke henchi awa tambe cada biaha ta bay paga Andy su candela, eso no tin extraño, pero e no ta supposed di ta asina tampoco. No, bo sa ta tin un clip cu mi a wak di Doctor Phil. Segun mi ta Doctor Phil. El a bisa tur relationship tin un price cu abo tin cu paga of un cost. Anto abo mester ta aware kiko bo ta dispuesto pa paga. Si bo no ta aware kiko bo ta dispuesto pa paga, e otro persona ta bai bisa bo kiko bo ta bai paga. Anto ora ku mi bisa di paga, e por ta por ehèmpel, bo tin ku paga ku forever bo mester tin e mesun peso, forever. E mesun salario. E mesun salario. Of mas. Bo mester acepta cu bo tin cu haya tres yu. Of cu bo no mag tin mas friends at all. Esey tambe ta un. Cu bo tin cu acepta cu bo no ta bay tin friends besides e so. Bo tin cu acepta cu bo famia tampoco bo ta bay tin un bon, un close relationship cu ne. Dus eseinan ta tipo di costs cu of manera por ehempel bo tin cu acepta cu forever bo ta bay tin low self esteem. Punt uit. Si bo no tin low self esteem ami no por ta cu. Of. Bo sa bo tin cu realisa e con nan ta deep. Of no e ta deep pasobra e cost por ta tambe cu bo tin cu acepta cu e ta e autoridad den e relationship. E ta e controlling one y e ta haci e decisionnan punto. Tambe. Yes. By the way, tin biaha nan ta actually bisa nos kiko ta e cost, pero nos ta in denial tambe tin biaha. Nah, no por ta. Por ta ta otro den su fase di honeymoon, ku e kier ta come henter dia. Pero e ta bisando bo e gasto, right? E ta pica, been there. Sí, pasobra si bo no, si bo no reconoce e gasto, despues bo ta paga ku interes, Andy. Sí. Dus atrobe un manera tambe pa bo detox ta Find out kiko bo no ta, kiko bo grenzennan ta. Prome ku bo kuminsá eigenlijk papia ku e persona, bai den bo mes anto pensa kiko ami ta aseptá òf no. Yes. Esaki ta, esaki ta go hand in hand ku gewoon konosé bo mes, bo valuesnan, morals, kiko ta hopi importante pa bo. Amo a lesa un buki, How to say no to people. Yes. Letterlijk. Anto un di e clipnan ku mi a wak tambe awe toevallig riba esaki ta manera You gotta know how to say no 180 ways. Hullo. Esei, esei, esei ta nobo pa mi. Esei ta, manda mi e link ei. Dus e, Wow. e ta mandando bo un message ku si bo no komprondé e no aki, mi ta splika bo di un otro Otro manera, forma sí. kon e Sí. no ta keda un no. No. I ami ta asta pensa ku si ta yega e punto, Andy, ku bo no por hustifiká mas, eigenlijk nos no nos no ta ni supposed di ta hustifikando nos mes. Un no mester ta un no. Pero si e no ta komprondé òf no kier aseptá, move gewoon, let it go. Oké, E no danki. mester wòrdu hustifiká, right? Òf ta mi ta Precies, fout? precies. Sí. Pero atrobe tin bia bo ta haya bo den situashonnan ku e ta ménos fásil pa bo hasi esei. P'esei Anto bo e tin ku ora train shen shen ochenta bia. ochenta manera kon pa bisa no. Bo por Ku imaginá tur bo tipo di esei? aksènt. Sí, sí. Nunka mi a skucha esei. Awesome. Mañana mi tin Google esei. So mi tin training pa hasi. Den tur idioma, mi ta bisa bo no ku un baile, mi ta bisa bo no kantando. Nine, nine. Bo sa, pero e ta djis pa abo atrobe para riba bo mes, anto Ja. ora ku bo bisa no, no duda den bo no. Pasobra bo sa kiko ta bon pa bo, kiko no ta bon pa bo, kiko bo kier, kiko bo sa masha bon. Sí, y trouwens, mesco den sales ami ta role play, mi tin script, mi ta sinti cu anos tambe por tin scripts ora di bisa no pa bo para firme. Sí. Right? No por ta no den 180 manera. Pero train e. Prome ku mi bai bisa Andy, ma train den spiel. No, Andy, mi no ta no, e biaha aki mi no por. Pa ora Andy dal mi kuné, mi ta, ah, mi ta kla ka. Mi tin mi award ki na mi Oscar. No, den serio. Sí, tin biaha bo ta kòrda sigui papia ta mi fake it until you make it. P'esei nos ta train. E ta, bo tin ku train si e no ta sali natural di bo, si bo no a lanta k'esei. Anto hopi biaha tambe bo ta atraé otro, bo ta atraé tipo di persona asina den bo bida den tur situashon pasobra bo a lanta den un un huishouden asina. Dus esei ta loke bo ta, e ta familiar pa bo. Pero Andy nos no ta wòrdu siña kon pa bisa no, let's be honest. No, p'esei mi, dus esei ta familiar pa bo, esei ta loke bo konosé. Anto esei ta comfortable pa bo. Yes. It's discomfort comfortably. Sí. Paso, sí. Paso bo ta mas comfortabel cu bisa sí y sinti guilty, Aha. paso bo a laga bo mes na caya, bo Sí. sa con pa deal cu esey, cu ta deep, en bes di train bisa no cu ta unfamiliar. Sí. Pasobra, ewa, e prome biahanan tabata tin mester training. Sí. E tabata tin mester, pero despues ta flow. En ta bin, hey Jen, no. Nine. Jen, mi sa como bisa nom jovi. Jen, no. Eta scripted. Eta scripted, eta den mi ser. Nos ta hasi joke di situacion aki, aki un situacion hopi serio, pero atrobe e ta gewoon pa pone bo Mira e situacion un tiki mas lightly si abo por trata mir'el di un forma cu bo no por sali for di dje. Yes. Nos ta ei pa bisa bo cu bo por sali di situacionnan toxico cu bo ta Sí. rond, cu ta Paso, rondona nos bo. mes tabata den nan. Sí. And it's painful, Yes. confusing, Yes. e ta hurt. Yes. Pero si anos por, kere amigo, abo tambe por. Yes, yes, yes. Anto e ultimo tip ta, su si esakinan no ta, no ta alcansabel pa bo, si bo situacion ta hopi mas erg, eigenlijk bo mester ayudo profesional tambe. Yes. Osea, no tin nada malo di acerca un psicoloog, acerca bo dokter mes cu por yuda bo cu esaki y verwijs bo na personanan cu por yuda bo den e situacion aki. Pero bo mester ta aware tambe cu bo ta den un situacion Difícil i un situashon ku bo kier sali for di dje. Yes, i vooral si bo tin hopi añas den esaki, e kurpa tin biaha i nos a papia di esaki tambe, e por get un tiki addicted na e persona, aunke abo mes mentalmente sa ku hey, mi tin ku get out, Sí. bo kurpa no por adapta mesun lihe ku bo mente. Sí. Ora bo buska professional help, e tin letterlijk tur e guides pa yuda bo. Kier men mi mi ta sinti nos tin ku kita e stigma ei tambe di ora bo ta approach un psicoloog. Totally. Right? Ora ami ta siña Totally. psicologia na Hulanda, ainda mi ta kòrda tur hende ta manera, oh, abo ta bai traha ku hende loko. And I'm like, Totally. no. Ta djis un structure, un guide, un helping hand. Ami mes a bai un psicoloog. Toevallig awe mi a bai un psicoloog. Kier men e no ta supposed di bin ku e stigma ei kuné. Ja. Pa any help ku bo mester den any situation. Ay, mi a kabi pensa riba full un event. Pa bo, Hola. bo sa, den e sentido ku nos tin ku hasi loke bo ta bisa, e parti di ku bo ta bai bishita un psicoloog, e mester bira algo normal. Abo bayendo un psicoloog ta un tool asina valioso pa Uf. abo mes por figure bo mes out, pa bo mes por hinka bo mes un puzzel den otro, pa abo comprende bo mes prome. Bo sa Yes. kon mas felis abo por ta una bes ku bo comprende bo mes, anto mas felis. E ta importante pa abo pa bo pareha ta felis, Bo pareha por ta felis solamente si abo sa ken abo ta. Exactamente. Y hopi biaha nos ke figure out tur con nos mes, cual por dura un tiki. Tin biaha un expert, paso esey e ta un expert. E tin e Sí. toolsnan cu por haci e E proceso hopi mas lihe. hopi mas lihe. Plus cu tur e preguntanan na caminda e ta cuminsa bo si, no, si, no. Sí, sí. And it's beautiful. Yes. Ke ban kita e stigma ey, guys. Yes, I love that. Dus ora e tipsnan pa detox ta, tuma un break, un break físico, dus separa un rato, un momento, un par di dia for di e persona cu abo ta considera toxico. Tuma un break, un distanciamento emocional, no es un social cu nos a costuma cune. Aki no ta no ta DVG. No. Pero tuma un distanciamento emocional. Mi tin cu add kita tambe no wak su stories nan, No. no bay wak su status di WhatsApp. No. Just, just remove bo mes di e situation. Oh, that's hopi valid. So, e ta bisa, ay, mi papia cune, pero ma wak tur cos, tur su updates Sí, nan, y tur e ta su wak tambe stories. cu basin su story. Come on, nos ta 2021, guys. Amigo, otei, otei. Um, dus atrobe e distanciamento emocional. Bai analisa kiko eigenlijk bo contribucion ta den full e situacion cu abo ta haya toxico, pa wa unda abo mes por mehora. Um, pa abo tampoco cai den e, e victim of blaming game. Pa abo mes tambe ta bira aware di kiko abo ta contribui cune. Yes. Um, define bo no. Traine. Train bo no. Train bisa no y para riba no. Anto ku un hari of ku un whatever. Whatever ku bo kier. Tin 180 manera aparentemente. 180 manera pa bo bisa no. Pero no ta no. Sí. I bo por politely bisa no tambe. Gewoon, ey, danki pa e request. Bo sa mi no por awe. Pero hopi danki though. Dus bo mester bai analisa i konosé bo mes mas mihó pa bo sa e ora ki ora ta no. Paso si bo no sa, Bo e no nunca ta bay yega. Yes. Y e ultimo ta busca ayuda profesional. Yes. Pa bo haya resultado mas lihe. Exactamente. That's it. Un very hot, hot topic. Mi ta sinti mi ta sodando ki den gai of ta mi so Andy. Oh, jeez. Mayra bisa biba bay laga nan of bira bay laga nan. Ay, mi scucha fue cantica di... Si, bo scucha de bo cara, ma wak wo ta tueche wo. Pero no, very interesting topic. Sigur. Danki na tur hende ku a comment trouwens. Mi a haña boso a add hopi value. Sigur. A mi mes a sigur. sinti ku mi a siña. Sigur. Di e Di komentarionan, bosonan. si, Oh, e yes. perspektivanan i boso boso eksperensianan tambe ta hopi valioso na nos journey as well. Sigur. Si boso ke pa nos sigui amplia mas riba e tópiko aki tambe, please laga nos sa. Si. Pasobra tin diferente otro área tambe ku nos por kubri Pa loke ta personanan tóksiko, situashonnan tóksiko, kon pa rekonosé, kon pa sali for di nan. Pero atrobe nos ke skucha for di boso. Sí. So, Ke men, by the way, si bo ke ta un guest tambe in the Tambe. future, please reach out na nos. Tambe. Nos lo ta Si bo tin hopi eksperiencia open pa pa esei. konta, Sí. hey, we learn. Yes. And we grow together. And we grow. I ta un fun environment kinan, I promise. Masha masha danki na boso tur ku a tune in. Spera ku nos a add value na bo djamars. Yes. I nos ta nos te otro siman atrobe. Yes. Have a nice night i nos ta wak bo otro siman ochor. Pasa un felis anochi. Bye bye. Ciao. Ciao.